Keren aransemennya cuy. Yo, selamat datang di channel ini dan terima kasih sudah klik video ini. Tapi harus di subscribe juga dong. Subscribe itu gratis loh. Gratis alias free, alias nggak bayar. Asik. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Indorie. Oke, kita lanjutkan lagi ya reaction lagu-lagu Malaysia setelah sekian lama aku nggak reaction ya. Waduh, aku kangen juga reaction di channel ini cuy. Siap. Jadi kali ini kita akan lihat perform dari Hazama, Black, Tomo, dan Azlan Typewriter ya. Ini performnya tahun 2018 cuy. Di konser Surya 10 tahun. Nah, dia membawakan lagu-lagu Wings. Jadi ini lagu-lagunya di medley ya sama mereka ya. Hazama, Black, Tomo, dan Azlan cuy. Wah, ini luar biasa ini. Keempat-empatnya ini penyanyi rock papan atas semua ya. Mantap semua, keren-keren semua suara mereka. Jadi langsung aja kita lihat ya perform mereka seperti apa. Yuk. Konser Surya 10 tahun cuy. Duduk semua orang nonton. Wow, Misteri Mimpi Shakila cuy, ini lagu lama banget. Lagu legend ini. Azlan. Asik. Suaranya Azlan mantap betul ya. Black. Mengelilingi aku dengan suasana yang terharu. Asik, Hazama aja. Suaranya Hazama ini ya, apa? Kalau bahasa Indonesia itu melengking. Apa ya melengking tuh ya? Aku nggak tahu cuy. Mantap. Ngomong. Oh ini Hazama ngambil suara dua cuy. Semua sekalian. Oh itu gitarisnya cewek itu cuy. Sering banget itu main. Nah ini sering banget itu main. Siapa nama cewek itu? Bila pun engkau menjelma di sini, aku berdiri. Yang ketara banget suaranya Azlan sama Hazama ya. Tebal banget suaranya. Wow. Suaranya Azlan tadi. Siapa yang ngambil suara tiga? Gila suara mereka tinggi-tinggi semua ini empat-empatnya. Siapa tadi yang ngambil suara tiga tadi? Mana gua lagi nih? Wah, keren ini. Asal manusia menjadi buaya berada di lubuk benih. Ngeri datang dari lembah sunyi. Ini lagu apa ya? Dari sudut tanpa kesel.
Suara Black. Lagu misteri suka dicari, tubuh menyambar tipu tenggelam. Telah diberi buaya ini, buaya legenda Bujang Senang. Oh, siapa yang ngambil suara 3 tuh ya? Azlan apa ya? Tinggi banget suaranya. Tenangan air arus manja, satu-satu kita buatnya. Asal manusia menjadi buaya, berada di lubuk negeri. Oh, ada perkusinya juga cuy. Bangsanya, segala berlaku senyap sunyi. Siapa mencoba Iya, Azlan yang ngambil suara 3 tuh cuy. akan menjadi mangsanya. Akibat Bujang Senang. Oh ya, Bujang Senang, lupa aku. suara ngeri datang dari lembah sunyi. Maut menanti dari sudut tanpa geser. Iya, Azlan itu cuy yang ngambil suara 3 tadi. Gila. Oh, tuh. Oh, Black cuy. Black tadi cuy. Yang ngambil suara 3 tuh Black ternyata. Gila ini. Lagunya ngerok semua. Asik. Apa ada dalam kamu, ada juga di dalam diri. Apa ada dalam diri. Iya, Black yang ngambil suara 3 ternyata ya cuy. Gila, tinggi banget suara Black. Jerangkung dalam almari. Iya, suara Black. Kami dalam generasi ini Oh, oke. Gila, keras banget lagunya. Ini belum pernah aku reaction kayaknya, Jerangkung dalam almari. Oh, suaranya nggak kedengeran. Oh, tinggi banget. Gila, tinggi banget lagunya. Oke, gila itu. Gila lagu itu. Yang ini kita sama-sama boleh tetap boleh. Boleh tetap boleh. Boleh. Sejati Oke. itu yang kau ucapkan. Enak suara Azlan ini di low-nya ya. Sejati. Low-nya enak banget. Kamboja yang sekecil kita menanti. Tomo. Bagaikan mainan Tapi suara Tomo kalau nyanyi sama 3 orang ini nggak terlalu keluar suaranya, kalah suaranya. yang rapuh usia perangkap kita, remaja kita tinggalkan, namun
tahu semua orang lagu ini, nyanyi semua tuh. Lagu hits ini cuy, Sejati. Kenangan itu hanya mainan bagimu. Asik. Tiga bertanya arti sejati. Gila. Mantap betul. Mantap betul kalau 4 orang ini nyanyinya ya. Power cuy. Memang suara mereka power semua ya. Gila. Ayo semua. Keren Gibson ya. Depan ini kita nak sama-sama nyanyikan kami. Boleh kita boleh. Oke semua. Nyanyi semua Yang cuy. belah sana boleh. Yang belah sana. Semua. Kenangan itu hanya mainan bagimu. Keren aransemennya cuy. Gila. Suara yang apa melengking banget itu, yang tinggi banget itu suaranya Black gitu. Habis. Gila, mantap, mantul. Nah, tuh Surya 10 tahun cuy. Bang, mantap. Terima kasih. Oke. Tapi itu penontonnya duduk semua cuy. Oke, gila, mantap, mantul semua ya. Mereka berempat itu mantap semua cuy. Suara mereka itu mantul semua. Jadi kalau digabungkan kayak gini, bawa lagu-lagu Wings, widih, mantap betul. Mantul untuk perform mereka ya. Hazama, Black, Tomo, Azlan, mantap. Tuh thumbs up untuk perform mereka. Gila, suara mereka power banget cuy. Ya, itu aja untuk video kali ini, cukup sampai di sini aja. Sampai ketemu lagi di selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe support channel ini. Dan akhir kata, peace, love, and respect from Indonesia. Ciao.